Voilà, après 10 heures de chauffe pour la stérilisation des bocaux vides, puis la stérilisation des bocaux pleins, je me dis que 10 heures au feu, sur un feu low cost, eh bien ça nous a fait gagner pas mal, pas mal d'économies. Donc, cher monsieur, dont je tairai le nom parce que c'est mon futur mari, que pensez-vous de cette petite stérilisation au coin du feu? Impeccable, très bien, très chaleureux. Donc voilà, en plus c'est super sympa quoi. Donc je vous encourage tous à faire un joli feu de joie pour stériliser vos bocaux. Ciao ciao!